Bon, ben, c'est prêt. Bravo. Yes, sir.
Ouais, je pense qu'on va être plus demain. Ouais, hein? Ouais. Il y a de la bébête, hein? Ouais, un peu, hein? Ouais. T'as-tu tout ce qu'il te faut? Je vais t'amener du bois, OK? Si tu veux. Ben, on a-tu besoin de notre sac? Il y en a un peu ici, mais. C'est ça. Il y en a ici. Ouais, on y va avec ça? Commencez avec ça. Ça marche. Un beau petit chemin en plus. Ouais. C'est le fun. Tiens, t'as même un petit peu d'écorce si tu veux. Ouais. Ah, c'est super. C'est cool? Ah ouais, super. Ah, il est parti. Ouais, hein? Oh. Là, tu se détaches Tes culottes? tes cheveux. Ouais. Tantôt. Je m'en rends pas compte. Ah. Comme des bœufs. Ah, c'est là que notre sac. On va aller chercher.
Tu me dis quand tu as besoin de moi, puis Ouais. je suis là. Parfait. On t'a dit, c'est 4 personnes, là. On doit être 4 personnes. 4 personnes, Moins ouais. 2. Hein? Divisé par 2. Est-ce que tu as besoin que j'aille au moins pour ça? Pour tenir les bouts? Pour t'aider? Ah oui? Si tu as besoin, tu me le dis. Ouais. J'y vais. Un morceau de fromage. OK. Ouais, quelque chose de plus. OK. Toi, tu sais, la grille. Oui. Là, Oui. D'après moi, il est fin. Tu n'oses pas là. Je sais, c'est pour ça que je voulais pas l'apporter tout de suite, tu sais. Ouais.
Parce que ça se mettrait-tu dans le feu direct? Tiens, une mitaine. Quoi ça? Pas ça, mais Oui, la poêle. poêle. C'est ça que je veux faire. Ok, super. Si j'ai emmené de l'eau, tu sais, pour si jamais ça colle. Oh, le bac. Ah ben ouais, hein. Ah, je sais pas. Ok, pas grave. Non, mais c'est quasiment mieux. Ouais. On va se rendre. Yes. Cool. Je mets ça là. Je vais commencer à monter Le matelas? le matelas, moi. Ça a-tu du bon Tu sens? vas aller faire ton cardio? Ouais, c'est ça. Nice, hein? Oui. Parfait. Bon, parfait, parfait. Ok, parfait. Correct? Ouais, hein? Ouh! C'est trop haut, hein? C'est pas juste que. Ça fait longtemps qu'on n'a pas fait ça, hein? Ah ouais? Holy shit. Ouais, ça colle à l'os. Ah ouais? Ouais. Mais j'ai de l'huile, là. Ouais, mais c'est pas. C'est fait. t'sais. Ouais. Oh, je sais pas comment on va faire ça. Veux-tu... On va checker. C'est-tu brûlé ou pas? Je le sais pas. On va le voir quand je vais le décoller. Puis ça te tente pas avec les pinces de ça, non? Ça n'aiderait pas? Non? Les pinces de ça, je parle. Non, c'est en haut, là? Non. Je me souviens que. Je peux te donner un couteau, hein, si tu veux. Voilà. Ah, c'est bon. Ouais, c'est pas bon. Ah, c'est beau. Oh, juste ça pique. Ouf, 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 ouf. Ouf, ouf, ouf. Une Puis chance ça, que je l'ai sorti. Bravo. Ça, gars, je peux te l'ôter. Tu l'auras pas dans... On le remet. On le remet? Ah, tu le Oui. mets d'abord. Ah oui, c'est ça. Es-tu correct? C'est mon couteau. Ouais, s'il te Ah, plaît. phew, j'ai peur que tu t'aies coupé. Merci. Ah, c'est bon. Yeah! Ouais. Pas mis assez de fromage dans les yeux. C'est le On pain, fait ça hein? avec du pain tranché, tu sais. Oui, fait je que sais, c'est ça. ça tombait, Ouais. on décollait les bases, c'est tout. Ouais, Mais c'est ça. ça va être bon en Chine. Ouais? Ouais. Bon. Lui, je peux te le débarrasser, là. Parce que je vais y mettre du beurre puis tout, là. Ça fait-tu si je fais ça?
Non, c'est parce que je le retiens. Une fois qu'il déchire tout. Ouais, c'est ça. Là, je pense qu'on va être en business. Je vais juste couper ça. Ah, tu peux peut-être le manger. Hein? Ah, c'est... Non. Non, je la rapproche. Ouais, thank you. OK. Oh, Oh, il y en a plein. Mais je remets de l'huile, là. fait que- il faut. Ouais. Oui, oui, c'est ça. Là. Puis t'en as sur ton, en masse du beurre sur tes Oui, oui, affaires. oui, oui. Bon. C'est ça, je l'ai emmené. Ça, Là, je pense... OK. Moi, je suis assis comme un roi. Donne-moi les pinces qui sont là. On va te les sortir. On va les mettre dans l'assiette. OK, gars. Veux-tu me les mettre là-dedans? OK. Merci. Check ça, là. Ah, nice. Le job t'a fait. Oh, qui ont de l'air bon. Ben, ça va être celle pour Oh. demain matin. Ouais. Ouais. Et puis là, ben... Prête? Oui. Ouh. J'en ai plus 2 secondes, là. Ah, ben, pas seulement. C'est beau, hein? Ouais. C'est un petit peu grillé, mais... Ah, moi, ça va être bon. Moi, j'aime ça. On dirait que tout est noir à cause des betteraves. La poire. Veux-tu que je mette ta pince ici? Ah, bon. Hey, tabarouette, c'est bon, ça. Yes. T'es sous. T'es dans comme le... Tout va bien. Ouais? Tout va bien. Bon, ben, Bon appétit. bon appétit. C'est que... Je vais attendre ça baisse une petite coche, là, je vais mettre là. OK. C'est ça, là, c'est ça, je voulais. Ah ouais, hein? Ah, ça fait du bien. Ah, mon chaud. Dieu. Bon appétit, je suis contente. Bon appétit. Moi, j'avais hâte. Moi, j'avais faim. Merde, m'échapper. Ah, c'est bon. Mmh. Ah, c'est bon. Comme ça? Ouais. J'ai mis 3 sortes de fromage. Ouais. Bon, mouillé. Mmh. On va avoir un peu, moins. Elle est neuve. Elle est sortie tantôt. Lui. Oh! Oh ben, tiens-moi ça. C'est le temps. OK. All right.